Ravguangc rui salou e na, nang kandih khou hei alun luina kasiamhlou tu the. Kandih khou nai bammei tuang su zau, singzaeng duipui tei hei guay nang kakaipouc swna lungc thu aniu ngam tiilou tuang de. Kum tina nang aniu maansei nana thu su zau kum mak ge, su zau khou rui bai lat lanmei tuang ngam nai bammei tabui ngam cho tei ti thu, aniu khou mind, aniu khou lungning, every human being, maansei kathuic guay hei katuang lungning rui kapanty chaeng zay na se. Your mind carry your life ni. Chum ni lan student guay, nang rui ningmei thei le nang taanv bam tuang de ni. Nang rui ningmei thei le nang lairik cham bam tuang de, nang ningmei thei le, nang ningmei le lu swan ni de lu swan thine. Nang rui ball talih di the talih thine, nang lungning rui nang ta phung bam tuang e na. Simei gaymei chaeng ta khang nang lungning rui nang ta phung e si. Kummei tiki thu Ravguangc rui ngam tiiloumei nang lungning tei nchumhmei lungning nai khang, su sw khang, kada khang, Ravguangc rui ngam tiilou e na. Khouringh khou na thu tiiloumei tei mei tuang ngam hei. Ki maansei nana khou thu nang tuang panty hei nang lungning rui nang ta phungc pun the, ki nang lungning tei nang rui gaymei lungning kasiamh nuh e na se. Mi tei rui nang tuang panty khou Zeliangrongmei tuang leaders akhat sw nuh khang Ravguangc rui nang khou ngam tiilou e twmei nang amuh riu na. Heikumna Professor Gangmei twmei hei Zeliangrongmei nunc pang khou aniu rui muh nuh lang nimei great and prominent swmei leader khat e twna aniu rui kasing chak nuh e. Mi katu kamei academician akhat ni de. Reyliangmei khou academician twna sa khou atuang note khou tu kazauh mak khe ki ai rui mention swlou bi e. Manipur khou taw university nai bammei hei, Manipur University twna nai bammei hei takumhna nai thau khang tuang cho twmei pary tei phu khou tiu. History of Manipur twmei khou tei gut ti thei phang puni. Manipur khou Jawaharlal Nehru Research Institute akhat nai bam rey khou nina. Mi khou tei Professor Gangmei rui na Guwahati University khou kamei hei gold medalist, MA first class gold medalist phang lana, kamei rui patna reyliangmei faculty, oja swna kamei rui Jawaharlal Nehru Research Institute College khou tei kamei rui oja sw bam khwan e. Mi tei rui na zaeng zaengna kalai guangna sei hei full university khou kalai guangmei tuang e. Mi ganv khou tei kamei academician khat swna mi tuang university rui full fledged sw khang katuang taanv kamei rui shape swloumei tuang credit peyna nai si. Kum ti bi zaeng khou rui na Manipurmei rui or Zeliangrongmei rui kamei academician khat e twmei hei kata kalun thay tuang e na. Mi ram mak ge. Ai rui salangna sa pung e. Sei Zeliangrongmei tuang kandih khou nai bammei development nai kamei guay khou ni ai kum mathang mathang ai mention sw guang ni e. Kanaimei khou historian, history lam khou gold medalist phang reymei the. North East khou rap mak khe, Manipur khou napmei kamei, among the Nagas, among the tribals. Heikumna yang kamei history hei kakhou nai ngammei na. Kum tina kamei kaman kukmei maansei khat e na. Even Government of India rui na Manipur tuang history lam khou phu kummei ganv khou kamei khou concern swna katuang knowledge hei seek swmei pu khat e na kamei. Politician, kamei politician akhat swna kaganv sa taanv tatlou the. Katuang politics tei tukumhmei tuang politics tu twmei lam tei thu ni gu gayna gu nak khe. Kamei MLA minister khat ni gang swlou bam khwan e. Social activist, social aniu tuang maansei nana tuang kariumei, maansei na tuang lung luan hei tukumhmei tei tu dei thau kan cho twmei lam khou kamei peyna taanv tatlou du khwan e. Cultural reformer, aniu tuang chapriak hei akumhna dei thau nina cho twmei lam khou ni kamei reformer akhat e twna ni aniu chak nuh e. Professor Gangmei hei kamei rui lairik 15 hylou du e. Lairik 15 hylou dumei pang khou tei khat kaneina aniu e zauc khou, A History of Zeliangrong Nagas from Makhel to Rani Gaidinliu twna lairik akhat kamei rui na hy khwan e. 2004 khou publish sw khwan e. Nang aniu patowmei ni nai bam kan the aniu pang khou. A History of Zeliangrong Nagas from Makhel to Rani Gaidinliu. Zeliangrongmei hei Makhel khou puk thau puk dena Makhel khou puk pana lungc guang the. Lungc guangmei khou rui na Rani Gaidinliu rui na takumhna Zeliangrongmei khang movement hei Jadonang tang khou kamei hei taanv taanv kanu cho twmei lam nganv khou tei kamei mi tuang pary hyloumei tuang lairik book e. Mi khou tei aniu rui pamei ganv khou Zeliangrongmei hei akhatna de by blood, by cultural akhatna de twmei hei kamei rui na Zeliangrongmei ta bak mak khang peyna nthukna hyloumei ta aniu rui how tow e. Zeliangrongmei ta di zian e twmei lam khou tei katuang lairik khou tei aniu how tow puni. Alau nunc guay nangniw zauc e the. Kumna kamei tei aniu muh thui mak ge tw tuang the. Kaneimei book khou 2009 khou A Mystic Naga Rebel, Jadonang hei rav rih tuang ngam laa towmei ni. Isam sammei maansei hamh mak ge. Jadonang hei rav rui na ngam tiiloumei, rav rui sinswmei, heikumhmei tuang Naga tuang rebel, Nagamei tuang rihowmei leader e twmei hei kamei rui mei tuang lairik khou tei ni hylou e na. Heikumna Professor Gangmei rui na Zeliangrongmei tei hei tukumhmei tu kakhang thaulou nuh puni cho twmei lam khou kamei rui lungsuloumei tuang taanv taanv khou tei lairik 15 hymei khou tei ni aniu how tow e twmei kumna salou nimei tuang the. Social and political activist twmei hei kumna sa ni cho tw ti thu, Zeliangrongmei nunc tei hei zay kariulou khang rui twbi zaeng khou rui na, hei pei Rani Gaidinliu tei hei ZPC movement khou chairman tiswlouna, kamei rui secretary swlouna, ZPC tuang movement nei kamei founder member akhat ruina. Zemei Liangmei Ruangmei tei zay kariu lou mak ki thu ta aniu Zeliangrongmei meic bang bam pan the. Kummei zaeng rui aniu ningkha swmei kandih Zeliangrong homeland taanv di khou twna kamei mi tuang movement nei kamei phung thaulou khou ke se. Professor Gangmei rui na mi ta rui ditmei thu kamei Zeliangrongmei ta zay thaulou khang rui taanv tang kamei pu e twmei aniu chak nuh e. Mi hei landmark history de. Mi tuang ZPC movement nei akumna thau kan tuang, akumna ni mi tuang chapter close sw kamei tuang twmei tini ai salou nuh de tiki mi ti sa pi ganv khou nkingsimei ni kasa kazauh pan the. Kummei zaeng ai mei kati thu sa kei lak khe. Hoi, ZPC movement tuang kathai tei, homeland taanv kamei kathai tei laatow mak ki ni. Laatow mak bam sin thu mi tuang pari ti thu kin kin maan dan tuang khe. Zeliangrongmei kariu lana homeland taanvloumei jati di the. Indira Gandhi ta nganvna lungchung khun duang patmei pu the kamei hei. Kaganv khou tei kamei MLA ni hamh khe, isam chammei academician de. Tiki katuang politic wills, politic tuang will, social tuang, zay kariu lumei tuang wills tei rui na kamei Prime Minister Indira Gandhi ta lungchung khun duang palou e ne. Mi nduang pat bam tei lungchung khang na mak ge na. Zeliangrongmei kandih khang, Zeliangrongmei tuang lungluan tithaylou khang, Zeliangrongmei tuang cultural, Zeliangrongmei tuang identity tithaylou khang rui na Prime Minister Indira Gandhi ta lungchung khun duang pat kan tuang e na. Mi kummei taanv dai taloumei pu khat re twmei hei Jadonang tuang, Professor Gangmei tuang credit tei e, ai rui sei meic gaymei sa dauh nimei. Mi kummei taanv taanmei hei aniu muh nuh mak ge. Kumna sei lungc guang danmei nangniw student community chabuan swmei nangniw ni, nangniw lungning khou tei nai e tw ti thu, Ravguangc rui taanv swlouna nangniw ni Professor Gangmei khang sw hianna taanv taanmei ni nai guang nuh e twmei ai rui hope sw e. Ai rui nangniw khou encourage lou nimei tuang the. Heikumna katang da khou Professor Gangmei lam khou kham khou sa pi ganv khou, kamei rui Zeliangrongmei ta ni kamzian bo twmei hei aniu tuang India lungc khou, state lungc khou, jati lungc khou namei kamei rui kaw bammei hei UNO nganvna tatang e na kamei. Kamei rui UNO khou, Geneva, Switzerland khou nganvna kamei tatang e. United Nations Organization, UNO. North East khou bammei tribal mei nunc hei depress loumei, suppress loumei jati nunc the. Mi jati guay katuang katuang identity, culture naimei rana de. Mi nunc tei hei government rui kandih sinmei guay rui nim keylou bam the. Mi nunc tuang right hei thaylou ni nei twmei UNO khou nganvna kamei rui na tribal mei nunc tuang right lam khou, North East tuang lam khou gayna sa kan the. Mi khou tei mbu dat lana I represent Zeliangrong twna sa kan e na. Ai Zeliangrongmei na e, atuang jati tini taw taw suppress lou bam e twmei UNO khou nganvna kaw tamei pu e si. Kummei tu aniu kumna muh nina ni kataanv ta. Heikummei zaeng rui Professor Gangmei hei Zeliangrongmei tuang leaders akhat e twmei zaeng rui ai sei meic gaymei kummei salou nimei tuang the. Gay the, Zeliangrong Union khatni Zeliangrong tuang leaders ahu khou speaker azuh zuh rui ni, maansei jantana sa kamei azuh ni nai the, Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei khou ni, atuang speech khou ni mi tei lou ni tuang khou e tiki thu, baihmei nunc rui sa kamei tei ai repeat sw dat ni ni gang mak khe. Kummei zaeng ai mi tei thu repeat sw dat lak khe.